Selamat kitai betemu baru ba awak program Pengingat Tuai Bujang Lembau kitai ke sekali tu. Kita udah ninga jerita tu ba tusun ti ke 61 kalai dua iku bala sida damu tu tadi kunding seduai mituh tu. Seduai iya sama setuju seduai empu nadai orang ngasuh deka meda baka ni ku rumah orang ke empu tabuh dedinga ari sida ke ngetu. Nya alai kitai udah ninga seduai tu tadi nyau udah niki ke rumah enda dibai lelaki siku enggau indu siku. Nya alai orang nya tadi manah endar ngajar seduai iya. Lebuh ke meda tauka diau ba rumah nya maya orang dia begawai. Benung begawai sida nya dia. Tang penyelai iya nitih ke utai ke dipeda sida iya amat rumah nya panjai dipeda seduai tang orang nya tadi ari perati-perati ke seduai iya tak baruh-baruh paga-paga pendiau. Tang gamal sida iya nya tadi sama bela begumpal isi. Sental betis orang nya pandak-pandak. Mau. Jadi udah nya nyau datai meh sida empat nya tadi dah. Seduai iya nitih ke seduai melaki bini nya ke. Datai ba rumah nya tadi bilik seduai melaki bini nya ba pala tangga amai. Nya alai orang ke benung chapuh da tengah rumah dia nadai nemu bisi temuai datai. Semina Seduai melaki bini nya aja nemu. Lalu deh bai seduai melaki bini nya tama ke bilik meh seduai nya tadi. Datai seduai di bilik dia seduai pun lalu dasuh lelaki nya duduk. Duduk dulu pan kitai unggal enda ibuh enggau orang ngirup deruai din. Ba aku ditu enda baka mai tuak kena. Kitai nya bisi bor ngirup lagi. Pia ku laki nya seduai sama enda munyi bini orang nya pan kiruh mega ngintu utai ke da dapur deh. Iya lalu nanggar ke periuk sereta manuk lauk. Seraya ke nganti utai ke mansau dia lelaki nya tadi lalu ngulih kai tuak ke dirup sida tiga iya. Peda penuh penuh kitil siti. Udah nya sida tiga pan lalu berengkah ngirup. Sepi ke nuai tuak nya tadi manis sereta bisa endar ka. Enda berasai seduai ngelanggak ngelanggak segelas tuak nya tadi. Utai pan nya udah mansau magang dia deh bini ira nya tadi lalu berenah makai. Lebuh ke makai nya tadi, nadai lauk bukai da peda seduai tak jelu magang ke lauk. Amat te nyu terangak tulang jelu dibantai ke bini orang nya tadi. Jadi taja pia seduai enda nemu nama bansa jelu nya. Laban utai nya enda tentu terang iga dah. Aaa makai anga anang malu-malu seduai. Kitai tu nadai tentu lauk tu semina lauk salai babi aja ulih kami begiga tiga hari tu udah, ku laki nya. Lebuh ke makai nya tadi dia mituh seruai kunding tak ngasai ke salai babi teku laki nya tadi tak lain asai. Ukai asai salai babi sepi seduai tang seduai iya enda memunyi sama beperening pangan diri. Enda patut salai babi tu asai tu ku ati kunding weh. Ka iya madah ke mituh enggai ke dinga laki nya. Dia da semina ketup-ketup iya aja iya nya tadi enda deh telan. Dah nya puruk ke lubang ke tulang salai babi nya tadi. Kuah aja nya dirup iya dempa iya. Au nya bendar seduai iya nembu ke asi ba pinggai nya tadi. Udah nya seduai iya perlu madah kediri padu. Nyu kenyang. Apuh. Lepas seduai jampat endar makai enggau lah. Kada nya kenyang seduai dah. Seduai tenagang diri peda aku. Pia aku laki nya. Oh kenyang enggau kenyang. Nama ngilah agi ku saut seduai iya. Udah temu makai nya tadi sida tiga agi duduk di bilik lalu ngirup baru. Kami menua tunggal sigi. Bagas endar ngirup ti disebut ke ngirup. Nyentuk ke indu-indu sama bela enggau magas nya. Nya kebuah aku ke enda ngasuh seruai pansut dulu laban enggai ke indu kami menua tu lagi nyau betarit ke seduai kin kia ke. Ti sida nemu seduai bisi ba bilik aku ditu. Nya ba bilik sepiak aku tu bisi tiga iku indu dara dong. Pia ku laki nya. Madah ke kunding enggau mituh nya tadi. Iya nama pengawa kita serumah tu enggau malam tu nyadi amat. Ku mituh nanya, nanya laki nya. Nya munggal kira ka sebulan tu ke udah. Rumah kami tu diserang orang datai ari ili nyin. Tang kami enda alah munsuh mayuh parai ulih kami. Nya utai ke digaga ke kami tu. Semua orang rumah bukai ke mantu kami suba dambi magang ngagai pengawa kami malam tu. Kira ke nyelamat diri nya enda ulih kayau orang meh kami tu. Pia ku laki nya madah. Sapa nama tuai kita ditu enggau? Ku Kunding ke nanya baru. Tuai kami ditu enggau disebut kami ditu nya Apai Makam. Tang aku lalu nemu nama iya ke bendar. Ninga orang ngangau ku iya Apai Makam, Apai Makam. Apai Makam ga ku aku. Sapa nama amai aku enda nemu enggau. Tuai kami nya unggal. Sigi orang ke berani da menua kami tu. Iya jauh besai ari kami bukai. Jauh tinggi ka lalu pala iya pan berancam. Au kekadang lebuh ati iya kena manah ka enda tentu deka meda orang iya pai makam nya. Nya alai semadi jaku kitai kediri di bilik tu enggau. Ti nyema seruai tak betemu enggau iya. Anang tentu nanya ke utai mayuh penumbuh. Iya enda tentu ka bejaku enggau orang lebih agi enti orang nya enda dikelala iya. Pia ku lelaki nya, ninga nya dia ku undang seduai mituh sama enda engkeretik. Seduai berunding dalam ati baka ni meh gaya gamal apai makam. Ti ku lelaki nya tadi. Benung seduai ti berandau nya tadi enda mukai-mukai ga siku ari indu dara ke sepiak bilik seduai nya tadi munyi ku lelaki nya madah ne. Iya nya lalu nyenguk ari lubang penyenguk lalu tepeda ke kunding seduai mituh. Apu bisi temuai ba bilik kita ukap pia ku indu nya. Bisi ah baru udah niki sereta kami duai melaki bini ke mandi tadi pia ku saut lelaki nya ke benama Ukap. Oh bai kita lagi Ukap ngagai bilik kami. Mayuh endar ai tuak kami tu. Lalu enda dirup orang. Nasit bisi temuai datai. Pia ku indu nya bejaku ari mua penyenguk nya tadi. Lapa kebuah enda lagi mah ku mai seduai kia. Kami tu agi ngirup ditu, ku Ukap. Wai wai wai. Temuai bisi ba bilik sida Ukap baru datai malam tu, ku indu nya tadi madah ke menyadi iya dua iku. Seduai dua iku nya pan lalu beguai-guai ngagai lubang penyenguk nya tadi lalu merening ngagai mituh seduai ke unding. Lalu temuai ngagai bilik kami kitu lagi, ku sida tiga iya. Ninga orang indu ngangau, tuchum ku niang seduai mituh weh. Iya. Au au. Pia meh. Agi ngirup kami tu ditu. Ku saut mituh weh. Nyadi gamal indu nya dipeda seduai iya mua ka petul-petul gamal. Lalu buk seduai tak gerusu-gerusu pendiau weh. Enda tentu tak rurus iga baka buk kiti iban deh. Gaya buk nya tadi. Au. Nya. Berasai iya meh sida tiga nya lagi unggal. Nya sida tiga udah nemu seruai bisi ditu. Nyadi lagi ti seruai bebuti ngelaban sida, seruai enda tau enda bejimat. Ti seruai nadai akal biar seruai jamah orang malam tu lagi. Pia ku ukap madah ke seduai iya. Baru udah tembu ukap tu bejaku peda kenu pintu ukap lalu tetukang laban ne indu tiga iku nya tadi tama. Au datai dia tanda bebebah lalu narit jari mituh seduai kunding ka seduai enggai nyau malu ga ditarit indu nya tadi. Nya alai nyau meh seduai tadi nyu semadi seduai nitih ke indu ti iku nya tadi ngagai bilik sepiak. Nyadi tudah ukap nyu kekesap mata iya meda seduai nya ditaban ke indu tiga iku diri menyadi nya tadi. Nai kati aku enda da bai kita tiga. Pia ku ukap ngangau seduai tadi sigi nyudah engkat. Eh dek ni buah pukap nadai kami deka bebuti ngudi deh. Ukai dek tuai ukai dek temuai. Enti dek ka bebuti enggau kami lepa enda jadi enggau kami suba deh. Pia ku indu nya weh. Tudah ukap enda memunyi lain amat jaku indu tiga iku nya. Mituh seduai ke unding pun lalu nitih ke sida tiga nya tadi tama ngagai bilik sepiak. Aaa datai ba bilik sepiak nya tadi seduai iya parlu diberi sida tiga nya ngirup peda kenu tau ditakar ngena mangkuk jalung. Gaya nya tadi baka mangkuk jalung ne peda utai. Laban enda enda entu bangat terang iga deh. Apu mayuh nya wai. Kada nyalah ne agi wai. Ku nuai tu nya udah mayuh amat ngirup sepiak dia tadi pia ku mituh madah. Eeh ni utai ke mayuh. Seruai baru rembus ba menua kami ditu. Indah irup kami kitu ba rumah tu enda nyampau nya ti kami ka. Ku sida tiga menyadi nya nyaut seduai iya. Enda wai. Sayau endar enti kenuai tak mutah agi. Enti mabuk pedis endar kitai diau da menua orang pia ku Kunding. Ii nya anang irau seduai wai. Enti seduai mabuk nemu kami menua tu berundingka peninduk seduai. Dini bisi tempat ke manah alai kami nya ninduk. Ka seduai ke datai kitu. Anai irau. Nemu kami ngadu ka seduai deh. Pia ku siku ke ari indu nya. Lebuh nya tadi dia ku unding tu iya nya nyau bisi runding iya. Iya nyu tingat ka jaku damu kena ngasuh seduai lama. Enggai ke sida nya lama nganti datas din. Irup meh bakih. Orang ke udah meri tuang ngirup, mai tuang ngirup kitu. Irup meh. Pia ku Tudah Kunding, jaku enggau mituh nya tadi. Aku enti sida tiga nya enda sama ngirup ngemayuh ngi tuai nya. Aku sigi enda ngirup nya biar aku pulai malam tu, ku mituh nyaut eh. Amat ga kita tiga enda kasih ka kenuai. Sama ngirup meh kitai wai pia ku Kunding. Oh bara iya meh. Ka seruai bendar nemu indu kami menua tu. Ku sida tiga nya ga. Udah nya tadi sida perlu ngambi mangkuk tiga iti baru. Sama ngemesai ngi seduai nya tadi lalu diri ke seduai aaa sida ai tuak. Udah nya sida lima perlu sama ngirup. Sepi manis sereta bisa enda tuak ba bilik nya tadi asai ke ba bilik ukap meh nya. Aaa udah ngirup tuak nya tadi dia kunding seduai mituh. Nyau ngasai ke pala seduai iya perlu sebening. Utai da peda nyau bepetir. Indu tiga iku nya tadi nyau majak jegit. Nyau gawa endar. Sida iya lalu ngiri tuak baru ngagai mangkuk. Apo enda ulih nya wai. Badu ngirit meri kami duai tuak agi. Nyau mabuk asai tu. Aku enti mabuk enggai enda tinduk enggau kita tiga ku agi. Ku tudah mituh udah bulih tudah mituh. Anang tusah wai nama utai ke nangi ke seduai kami tu endang udah ungkup seduai. Pia ku rindu nyadi tudah ku unding tu tadi nyau enda entu memunyi taja pan pala iya nyu bepusin asai deh tang iya agi mengkang ti ingat ke jaku damu berari kena ngasuh seduai iya lama. Iya memituh tadi nyu jegak Lalu ka amat betundi ngindu nya da peda en tadi. Meda mituh nya enggai dasuh sida ngirup dia indu nya pun lalu sama mantil iya. Laban ke udah lembut tulang dia deh tudah mituh tu tadi. Nyun nadai daya agi iya. Sereta tuai nya udah dirup iya tudah tuai pen lalu temutah-mutah. Iya pa lalu rebah ba bilik orang nya dia. Aa udah mantil mituh dia sida apa lalu nguing ngagai kunding. Benung sida iya deka nanggung mangkuk tuak nya tadi dia kunding perlu ngaga diri ngeliat pedis perut. Iya pan lalu neranka nama nya kemi iya dia. Nama da lebuh ke ngeliat madah kediri pedis perut nya tadi dia deka unding tu nyut kemi kemi iya nya dah. Apo lapa deh wai ku indu iya aaa kai ida eh pedis endar perut aku tu. Ka bira dulu aku legi aku ngirup nya baru. Nganti aku bira dulu pia ku Kunding. Au meh. Tai ingat dia enda lama. Pama di lama lagi kami beri ti dua mangkuk ah. Pia ko indu nya nganu iya. Enda ku lama deh. Anih agi dua mangkuk setajau ka magu ngirup nya lagi. Lagi meh nganti aku pulai bira. Pia aku tudah kunding wai. Kunding perlu beguai-guai bejalai ngagai pintu dapur. Iya perlu pansut ari nya sereta lalu nurun ke baruh ari tiang dapur. Sepi iya tinggi amat dapur orang nya weh. Sereta kunding datai da tanah iya perlu belanda-landa. Aaa belanda meh kunding nya tadi enda bepai enda bindai agi. Iya perlu datai ba tengah laman datai iya dia kunding lalu ngetu. Dia iya berunding enggai nyadi aku ninggal ke bakih ku mituh. Manah ku nengkila ke baka ni orang ngereja iya. Pia ku runding kunding. Maya nya bulan tadi nya udah terang amat da langit din. Benung kembung menuh maya nya. Dia di Kunding tu lalu berunding deka niki kayu ari ujung tanju laban deka ngemataka pengawa orang ngereja tudah mituh ke ditinggalka iya. Nya alai Kunding perlu niki pun angka ke anu iya. Asal asai sepi iya asai pun angka tu tama laban nya meh ke enda entu bangat terang iga utai dipeda da semina ari panchar bulan nya aja ke bisi. Nyadi puchuk nangka nya bela bendar enggau tanju rumah orang tadi. Laban rumah nya tinggi. Tinggi amat amat rumah nya. Enda kala iya ngasai ke rumah ra bangat ngeninggi nya. Datai ba legit nangka nya tadi iya lalu ninjau ngagai rumah orang kin ke. Tang utai dalam rumah enda tentu dep peda laban api ke enda tentu terang dah. Nyadi orang ke begawai uhh malam nya tadi rami meh orang begagai sebelah ruai. Enda mengkang enda ngetu ngetu peda iya. Ni orang ke mabuk menya dia. Tilik ku ending nadai agi iya meda orang begau. Nyau ke lama lama tudah ku ending ke engketut ba puchuk nangka nyin tadi dia dia tak enda muka mukai. Datai kenu apai tuai orang siku ai. Nyu nadai buk agi nyu lalak. Tak ada mansang ke tanjung kenu meti ngayau tadi. Kini deh lalak. Deh anang jauh deh ke tanjung ke. Nyau jai gelegar tanjung nya labuh deh lagi. Pia ku jaku orang bejaku ngerara lalak mansang ke ujung tanjung nya tadi. Lalak deh nama nya aruh iya nadai buk iya. Enda aku jauh deh. Aku ke mik. Aku ke untah ku tu. Pia ku saut lalak weh. Enda ibuh jauh pun deh mutah. Nya tumu mal ke ba tengan tanju nya. Enda apai jaban nganu deh deh. Ku orang nya ke ngerara iya. Eh. Aku aku anu iya agi ila kai kita anu iya aku anu iya ila. Tu umah aku ka meh tu. Tu aku ditu. Anang anchau aku kita. Ku Saul Lala weh. Nama deh datai iya semak puchuk nangka kalai kunding belalai nya tadi dia dilalak tak ada kemi. Peda kenu panchur ai kemi iya baka ke bulih mesai lengan. Raya nya. Au anda deh tuat ke iya betul betul ngemar ke kunding. Sepi ku dia enda nemu agi utai. Ada ke jemi mua iya ditumpu kemi apai lalak nya tadi. Udah iya kemi nya tadi lalak pa lalu mutah. Peda tun sambur merchi ngembal ke daun nangka ke alai kuning belalai nya tadi. Nya mekerat jelu ke delua ke lalak nya tadi ke mutah nya tadi. Nyu asai ke mesai lengan ninggang kunding. Ka kunding nurun takut ke lalak nya nemu iya bisi belalai dia. Bisi endar ati iya deka engkechit ngagai lalak nya tadi lalu nyimpung rekung iya. Tang irau ati iya laban enggai ke orang sekayu rumah nya nya begau deh. Nya alai nyau nadai daya meh tudah. Kunding tu tadi wai ngetat kediri enda sembur lalak ngena mutah iya nitih kena pancing kemi iya ke nya tadi tudah kunding nya. Nya meh gamal kunding ukai semina kamah memuyur tang meh tejempuk tubuh iya basah kena pancing kemi lalak nya tadi. Amat tanyu diketup ke iya ngeli. Deka munuh lalak nya. Hee noi. Anang agi nya kemi nama bansa orang nya kitai enda nemu. Ya. Udah iya kemi enggau mutah nya tadi lalak perlu mulai kediri bejalai geginchi nengah tanju apai jaban nya tadi. Lapa perut buntas nya enggai labuh awak ke mati. Pia ko. Tudah kunding tu mutap. Iya nya tadi. Iya nyadi diatu kitai ngelengka ke kunding ke niki puchun angka nya tadi kitai nikal baru ngagai tudah mituh ke tinggal kediri nyereka mabuk ba bilik indu dara tiga iku nya tadi sepiak bilik ukap iya. Wai, ni makih tu telu enda datai. Kini ke tunga iya, lama endar, ku indu nya nanya mituh. Nadai aku tu nemu. Nama kebuah iya lama. Ka iya nyu labuh kini. Lebuh nya benung iya bira tadi kada enda mati tebak sengkilo pia ku mituh. Nya berasai nya agi iya ngirup dua mangkuk laban iya kelalu lama ku indu tiga iku nya tudah mituh makin lama makin lembut selembut. Ujung ujung iya nya tadi nya enda dapat duduk agi neh. Iya perlu rebah meluku semak indu tiga iku nya tadi. Meda iya rebah dia di indu tiga iku nya lalu manjung gaga meda iya nya udah mabuk. Ninga panjung sida tiga nya tadi dia orang perlu begau tama ngagai bilik sida tiga iya. Nama utai ke bangat dipanjung ke kita tiga enchulgi empelasi. Ku orang nanya weh. Nama nya rinyai? Nama gaga kita tiga nya begau-begau malam hari tu? Ndai ka ti enda manjung peda kita nya pemesai jani ulih kami tiga nangkap nyungkur ba baruh rumah kita tu. Kita kena meda jani tadi. Siku nyu rari enda ulih kami. Pia ku Linyai. Apu ni amat ke neh. Amat bidik kita tiga ne nyai. Anjung kin ngagai apai makam kin. Ngai kin enda nemu. Nara kitai danu iya negi ti kitai nadai madah. Pia ku orang mija ku. Ni ku kita mah. Tai ingat ti kita nunu nya malam tu anang enda ngalau ku kami langgu enggau ugai iya. Nya, sigi untung kami tiga nya laban kami bulih iya nya. Nya semeliung iya beri ke kami. Au melenyai kapa kita enda empu nya deh. Lagi kami madah ke apai makam ti enggi iya nya enda umbas. Langgu enggau ugai kami bukai tu tau mempa kita ku orang nya tadi bungah enggau lenyai enggau dua iku menyadi inya tadi. Ya, enchulgi siko nya dah. Empelasi tu amat nama sida tiga menyadi nya. Eee gamal kita nya dini langok kita nya bisi ngenyamai ngi jani nya ku saut lenyai. Haa nya tadi dia orang perlu betanggung ke tudah mituh weh pansut ari bilik sida lenyai nya tadi. Orang perlu begau nya nya. Semua orang ke agi regas. Ninga orang begau dia dikunding lalu malik ari endur iya ke belalai ba puchuk nangka nya tadi. Nya baru iya meda tudah mituk. Mituh nya tadi tak diperibit ke orang. Ditanggung nengah ruai lalu dibai sida iya ke setak. Apo parai meh bakih ku mituh nya deh. Enti bansa nya. Ku ati kunding weh. Iya perlu mengkechit ari puchuk nangka nya tadi lalu terengkah ba tanjuk pejaban ke alai lalak manching iya nya tadi. Maya nya orang tu nadai pansut tanju siku laban nya begau ke mituh nya tadi. Kunding perlu bejalai belubah lubah nengah tanju nitih ke orang ke mai mituh nya. Peda iya orang nya tadi lalu ngetu ba tengah-tengah rumah. Jalai kunding tu lalu nsilup sereta lalu bejalai ba tugung utai enda jauh ari pugu tanju nya tadi. Ari nya iya ngemataka ulah orang nya lalu mendingka jaku sida iya. Iya. Jadi. Ba tusun ka sekali tu mega umas endur aku nya ngetu neh ngetu kitai enda nemu sapa orang ke empu rumah ke begawai nya tadi lalu baka ni ku tudah mituh nya. Nya nyudah deh peribit ku orang nya baka semut ke narit utai nya baka ni orang enggau iya lalu ulih ke enda kunding tu beratika pengawa orang enggau kaban iya mituh nya. Nya alai nganti kitai ke betemu baru ba tusun ke dudi ku meri selamat beserara ngagai kita bala mayuh ya. Ingat ke maya covid 19 tu dah anang lesap lesap enda temu tunga iya lebih agi kita ke diau sebelah nengeri ke alai menua nya tadi bisi dikumbai orang nya zon mirah zon kuning ya ingat ke nya reti nya enda tau tujah kitai okay. Empa ku sekali tu au. Bye bye. Chuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padang bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak. Anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampak rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu manah nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali dia. Oh sapa ke ngarau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau iya tungas teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai lepas tuai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya.